Hai ripengrang, rimchaksoa na·simangko ia chingni gitalgipa video-ona. Da·alde chingni pang gitalniko gimin dake akna am·enga. Cha·na am·enga ia skanggipa changna ian. Mainaniba ia jo·ong maibangaha. Nosto ka·engjok. Ka·eba. Ia niaibo. Ia. Onti onti nosto ka·baengjok. Maimung cha·na am·enga? Ha? Maimung cha·na am·enga? Do·mung cha·na am·enga. Do·mung cha·na am·enga na giminda. Akaibo. Ne? Ia rongsasan nangkuchi. Mo. Dongja, ia rongsasan. Da·osa bibal kora chong·baenga. Uchi pak, maiba. Uchi. Man·jaengane ro. Ai, ai, ai. Mana kono mo? Mana, ha, bo. Bisa ka. Bang·ide rongdalkujaenga. Ia onti ia maiba jo·ong nosto ka·engjok. Ia nosto cha·engjok. Ong·jade soaigen. Hari. Ara ne. Mikka waiming chude nosto ha. Da·sio uamang abisa nok repiachim. Nosto ong·jok iani ura. Naba golpotpana. Abikbade golpojawana. Harani riba, naba golpobo. Ha? Golpoja? Ambina aganatbo chingade giminda cha·enga niming. Ambina aganatbo chingade giminda cha·na am·enga, do cha·na am·enga nimingde. Angsa agana sikenga. Oi, gimindade cha·na sikeming akaha indiba ia, nokma nakpile. Ratini chingbo, do·ko rim·na sika. Oh, nosto ong·aha, nosto ong·aha. Ma, ratini. Ratini bere. Nosto ong·a, ine. Kalbo. Aha. Gimindamung cha·na sikem. Do·mung gimindamung cha·na am·achim, giminda nosto ong·srangjok. Da·osa anga dike rim·e niming. Kalbo, kalbo. Giminda sugu chukjok. Ambina aganatbo. Chingni giminda cha·na, chingni giminda cha·na am·bade nosto ong·jok niming. Nosto ong·jok net. Namjajok net. Ona ja kalatebo. Do·mung cha·na am·achim da, da·alde gimindan nosto ong·srangjok, sosrangjok. Ara song cha·na nanggen. Gala dai bajok. Maya, ayo, ayo. Ong·aijok. Do cha·ma cha·jawajok. Oi, dan dagrani. Iako. Doke nangade. Dokna dakani inbangade. Ha? Nang·ni ska cha·na skode cha·ebo, cha·na skode cha·nabe. Rim·aibo, rim·aibo, rim·aibo. Na·arani do cha·na skama skja? Cha·na skja? Binade gipin bijakko song·e on·bone? Cha·jawa? Do rim·na am·engana. Mirong on·ja? Bako rim·na am·enga. Bako rim·na am·engana. Dal·gipako rim·na am·enga. Dal·gipako rim·nade man·gen, indiba aro gipinrangba sakamjokode. Uade sade sakamja, indiba mijalo apalcha re·eming maikoba cha·manakon ro. Indi sadenge dongenga aro ia. Unasa cha·naba kenenga aro. Mirongba cha·jaenga. Donchengaibo. Mamung ong·jawakon donode. Dal·achim ia. Mai daken. Maikoba bia cha·manakon mijalo apalchi re·angachim ro, rorami cha·na. Mangbri re·angenga apalchi rorami cha·na. Dikiming da·oba manggittamde re·bakujaenga apalchi cha·giparangde. Ua bini through-rangde. Dikiming ua mangsa gitchakde re·angja. Mangbri mangbri re·angachim. Dikiming ia mangsade main ong·jok, da·alde re·angja. Aro mijalde saloba re·bana uija nokona. Aro an·tamoba re·bajaengachim, ja·mano rim·e ra·bajokro. Ha? Donaibo, donaibo. Gominda dongjaoba ripengrang do·okode rasotaijok. Cha·na am·e dongana. Mai dakenmo. Ia. Do·o. Iade local-sa. Kuroiler-de ong·ja. Da·ororode. Maia. Ma·gipako ia, ma·gipani asonggipa am·pako ra·angeming. Jitade ma·gipako ga·akatjok. Oi, oi. Oi, oi. Nangko dokno anga, iba, iba. Suk dongbo, suk dongbo. Oi. Ia squad kambiko rikna am·engana. Oi. Na iako ritmitingo. Ontisa mina am·jokomo. Ia squad mina am·joko. Na·simangde nom·e rite cha·a. Uni a·selo ia mina am·joko. Ontisa ka·rekko anga aken ong·jaode akiming ontisa skataporo. Oe, oe, ritna. Ua, Arjita ma·gipa ake ra·ekana. Andalenga, light dongja. Ruat dongja, ianode ka·rek baganode. Ia. Da·ororode, ia, Arjita ma·gipakosa tariatenga changaba do·okode. Angade cha·nade, rakpreta indiba. Biade tarina changja. Are tarinade man·achim, dikiming anga tangba somai dongja. Rani, dengo daknabe dokke nangade. Rani, jabungko. Cha·jawana. Bina dotnabene, bia cha·jawani aganenga. Iskap bijakko cha·gen. Iskap bijakko cha·gen biade. Jrip dongbo, jrip dongbo, jrip dongbo. Dokken ne angko anga. Da·o ripengrang ade uamangko donangiming video upload ka·na re·cheng nok hai uachi. Mijaloni anga Facebook-ode video upload ka·na man·jaengaha. Nikiming mini vlog-ko upload ka·enga, indiba long vlog-kode upload ka·gija ru·utengaharo. Una da·o ta·rake re·angiming video upload ka·e re·bagen. Manode ge·gni ge·gittamrang upload ka·e donbagen. Nikiming angni A·chikni video-de indi ong·engjok, Facebook-nade upload ka·jaenga anga da·ororode, nikiming somai man·jaenga aro. Aro network-na dakpile problem. Video-ba upload ong·naba dakpile ru·uta aro. Upload ong·na ru·utjaode ta·rakode mamung ong·jawachim. Video ge·sa upload ka·nan gantasa. Gantasade nangja, adha gantarang nangaia aro. Facebook-oba. Oi, chakatbo, chakatbo. Ia mirongko maina kal·enga na·a. Dokken ne nangko anga. Biade jaga ge·saode asonge dongjawa. Uachi, uachi, uachi re·e dongde. Ripengba nangja, mamungba nangja. Saksan biade kal·e dongaia. Mang, mang, mobile man·jukosa, mobile jagano nia. Oi, oi. Ai, indi dakenga. Oi, kakacha, kakacha. Ha, ian ro, riba inona. Riba. Hal game re·baiming breakfast ka·aha. Angni buri breakfast ra·angna am·engjokchim. Nikiming anga an·tangna nokona re·baijok. Nenga dakpile ua chongipa tractor-chi hal gamaba, power tiller-chi. Breakfast ra·angnani ia, iano, iano aro iano do·chiko ready ka·achim. Indiba bini ra·angna skangan anga nokona sokbaha aro. Ontisa hal gamiming re·baijok neng·ana. Ada? Cha·aha. Biaba cha·jok, angaba cha·jok. Arjita mangba cha·aha. Da·oba dikdiksa neng·takede hal gamna re·aigenok. Da·oba hal gamnade bang·kuenga changade. Ka·sinsin hal gamenga aro. Mainanoba neng·a dakpile ua chongipa power tiller-chi hal gamnara. Dakpile chonani a·selo gittiga aro, uni a·selo mande neng·aia. Oi, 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 donbo. Doktoken angko. Do·chikoba rongsa bia maibataha. Donatpo, donatpo angko. Mangmang malikniba bon·jok, nikiming ontisa dongkuenga kosako. Ganta 2, ganta 3 nangkugen. Aro unbaksana dal chiniko mijalan gama. Oi. Kal, kal. Mijal aro dal chiniko gamgen. Aro knalode awang maniko gamgenkon. Aro uni ja·manode sakgittam dongkuenga. Malikniko ka·gipa, adi ka·giparang. Uamangnikoba gamna nanggen ro. Malikra gipinko ia power tiller-ko rim·na on·jaenga. Mangmang chingko sakgnikosan chalaibo ine aganenga aro jakkalbo ineming. Awangming angmingko. Uni a·selosa man·digengjok. Chinga an·tangnikon migigenma, ma manderangniko hal game donggenma, chingade ru·utgnok ro. Aro hajiraba man·ja. Ua hapalko tarinaba, alirangko kanaba, uni a·selosa man·dika ong·jaode, hajira man·ode, chinga hal gameba gipinko ka·degenchim ro. Hajiran man·jaenga. Ia antiba hajira man·jawa ine aganenga, mikkang antisa man·gen ine aganenga. Ua chingni gilja re·anggipa songni manderang bon·gnok ro, mikkang antide. Nikiming ia antide bon·gnok ro. Uni ja·mano mikkang antisa mande man·gen ine aganenga ro. Su asonge dongbo Rani? Da·o mangmang bede chagada. Roti chagada nama mo? Salode tusijawa. Ong·jaode tusijawa. Walu ka·rake. Nianggipa sakantikon mitela ripengrang, video-kode ianon bon·atna namnika. Next video grongtaigen. Sakantinan bye bye.